15นะคะชื่อบทว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้โดยธรรมชาติ So examples of spontaneous devotional service can easily be seen in Krishna's direct associates in Vrindavan. ดังนั้นตัวอย่างการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่เป็นธรรมชาติเนี่ยสามารถหาดูได้ง่ายๆก็คือตอนที่กฤษณาที่บรินดาวัน With spontaneous dealing of the residents of Vrindavan in relationship with Krishna are called Ragatmika. It should be Ragatmika, not Raganuga. กิจการที่สัมพันธ์กันโดยธรรมชาติของชาวบรินดาวันกับกฤษณาเนี่ยเรียกว่า Ragamika These beings don't have to learn anything about devotional service. They're already perfect in all regulative principles. สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เนี่ยคือเขาเป็นดวงวิญญาณผู้มีความสมบูรณ์บริบูรณ์ในตัวซึ่งไม่มีอะไรที่เขาจะต้องปรับปรุงหรือว่าพัฒนา They have achieved this spontaneous loving service of the Supreme Personality of Godhead. เพราะเขาเนี่ยมีความรักและการอุทิศตนต่อบุคลิกเจ้าอย่างเต็มที่ Maharaj, I will mute everyone and can you please unmute because now many people unmute. Yes, correct. For example, the cowherd boys who are playing with Krishna do not have to learn by austerities or penances or yoga practice how to play with Krishna. เพราะว่าสำหรับเพื่อนที่เล่นกับกฤษณาเนี่ยคือเขาไม่มีความที่ต้องปฏิบัติความสมถะหรือว่าความเพียรหรือว่าฝึกปฏิบัติโยคะแต่อย่างใดเพื่อที่จะได้มาเป็นเพื่อนที่ต้องได้เล่นกฤษณา They have passed all tests of regulative principles in their previous lives. เพราะเขาได้สอบผ่านหลักธรรมทั้งหมดในชาติปางก่อนของเขาเรียบร้อยแล้ว As a result, they are now elevated to the position of direct association with Krishna. That's his dear friends. ผลลัพธ์ของมันก็คือตอนนี้เนี่ยเขาได้พัฒนาสถานภาพมาเป็นผู้ที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับกฤษณาแล้วในฐานะเพื่อนรักของพระองค์ Their spontaneous attitude is called Ragatmika Bhakti. แล้วก็ธรรมชาติเหล่านี้ของพวกเขาเนี่ยเรียกว่า Ragamika Bhakti. Rupa Goswami has defined Raganuga Bhakti as spontaneous attraction for something while completely absorbed in thought of it with an intense desire of love. รูปโกสามีเนี่ยทรงได้ให้คำนิยามของ Ragamika Bhakti ไว้ว่าเป็นการชื่นชอบบางสิ่งโดยธรรมชาติขณะที่ซึมซาบความคิดอยู่ในสิ่งนั้นโดยสมบูรณ์ด้วยความปรารถนาแห่งความรักอย่างแรงกล้า Devotional service executed with such feeling of spontaneous love is called Raganuga Bhakti. การอุทิศตนเสียสละรับใช้ด้วยความรู้สึกแห่งความรักโดยธรรมชาติเนี่ยเรียกว่า Raganuga Guru Maharaj or Miga. Yes, sometimes it should be Ragatmika. Ragatmika is for the eternal associates of Krishna and Vrindavan. What does your book say? Here is written Ragamika Bhakti. It's written Ragamika Bhakti. Yes. Okay. Devotional service under the heading of Ragamika Bhakti can be divided into two categories.
One category is called sensual attraction, and the other is called relationship. อันแรกเนี่ยก็คือเป็นการวิตนเสียสละรับใช้ด้วยความรู้สึกแห่งความรักโดยธรรมชาติ So in this connection, there's a statement by Narada Muni there's a statement by Narada Muni to Yudhisthira in the 7th canto, 1st chapter, verse 30 of Srimad Bhagavatam. แล้วก็สัมพันธ์กันตรงนี้เนี่ยมีข้อความที่นารมุนีเนี่ยได้กล่าวกับยูดิสตีในสิมาบกตัมภาค7บทที่1สโลกที่3 Narada Muni says, "My dear king, there are many devotees who first become attracted to the personality of Godhead for purposes of sense gratification. บอกว่ากษัตริย์ที่รักมีสาวกมากมายที่ครั้งแรกเนี่ยมาชื่นชอบองค์พระขวานโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสนองประสาทสัมผัส Sometimes they are envious of him, and sometimes out of fear of him, or from desiring to associate affectionately with him." แล้วก็บางครั้งเนี่ยเพราะว่าอิจฉาพระองค์แล้วบางครั้งเนี่ยกลัวพระองค์หรือว่าปรารถนาจะอยู่ใกล้ชิดกับพระองค์ด้วยความรัก Ultimately, these attractions become freed from all material contamination, and gradually the worshipper develops spiritual love. และในที่สุดเนี่ยความชื่นชอบเหล่านี้เนี่ยก็กลายเป็นอิสระจากมลทินทางวัตถุทั้งปวงแล้วก็ผู้ที่บูชาเนี่ยก็ค่อยๆพัฒนาความรักทิพย์ And he achieves the ultimate goal of life desired by the pure devotee. แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยบรรลุถึงเป้าหมายสูงสุดแห่งชีวิตที่สาวกเนี่ยผู้บริสุทธิ์ปรารถนา The gopis can be considered to be examples of spontaneous love or sensual attraction. พวกโกปีเนี่ยอาจจะพิจารณาได้ว่าเป็นตัวอย่างของความรักโดยธรรมชาติในความชื่นชอบเพื่อสนองประสาทสัมผัส The gopis are young girls and Krishna is a young boy. พวกโกปีเนี่ยเป็นหญิงสาวและกฤษณะเนี่ยเป็นชายหนุ่ม So it appears that the gopis are attracted to Krishna on grounds of sex. พวกโกปีเนี่ยเป็นหญิงสาวและกฤษณะเป็นชายหนุ่มโดยผิวเผินเนี่ยดูเหมือนกับว่าพวกโกปีเนี่ยชอบกฤษณะบนฐานะเพศสัมพันธ์ In the same way, King Kamsa was attracted to Krishna because of fear. Kamsa was always afraid of Krishna. เหมือนกับกษัตริย์คำสาเนี่ยก็คิดถึงกฤษณะเพราะว่าความกลัว It had been told that his sister's son, Krishna, would kill him. เพราะว่าได้มีการทำนายไว้ว่าลูกชายของลูกสาวของคำสาเนี่ยจะสังหารเขา And another example is Shishupal, who was always envious of Krishna. แล้วคนต่อไปก็คือชิชุปาลผู้ที่มีความอิจฉากฤษณะอยู่เสมอ And the descendants of King Yadu, due to having a family relationship with Krishna, were always thinking of him as one of their members of their family. แล้วก็เนื่องจากเป็นราชวงศ์ของกฤษณะและคิดว่ากฤษณะเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของราชวงศ์ All of these different kinds of devotees have a spontaneous attraction for Krishna in different categories, and they achieve the same desired goal of life. สาวกทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยชื่นชอบกฤษณะตามธรรมชาติในระดับที่แตกต่างกันแล้วก็บรรลุถึงเป้าหมายชีวิตเนี่ยตามที่ปรารถนาเหมือนกัน The attraction of the gopis for Krishna
and the affection of the members of the Yadu dynasty are both accepted as spontaneous or raganuga. What have you got? Ragamika? Yes, Ragatmika? yes, correct. Okay. It's the same thing, right? It's the same thing. Well, no, there's a difference. Different. Ragatmika means they're eternally devotees. They're the people who live in Vrindavan. They're eternal associates of Krishna in Vrindavan. Raganuga are those who are becoming perfect. อ๋อโอเคตรงนี้เนี่ยก็บอกว่าความชื่นชอบของพวกโกปีที่มีต่อคริชนาและความรักของชาวราชวงศ์ยาดูเนี่ยที่มีต่อคริชนาเนี่ยยอมรับว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นไปตามธรรมชาติหรือว่ารากามิกะ So the attraction of Kamsa to Krishna in fear and the attraction of Sishupal in envy are not accepted as devotional service. เพราะฉะนั้นความรู้สึกของคำสะด้วยความกลัวแล้วก็ของชิชุปาลด้วยความอิจฉาคริชนาเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับว่าเป็นการอุทิศตนเสียสละรับใช้ Yeah, they're not Kamsa and Sishupal. They're not pure devotees. Their attitudes are not favorable for pure devotion. ชิชุปาลกับคำสะเนี่ยกิจกรรมของพวกเขาเนี่ยสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีต่อการอุทิศตนเสียสละรับใช้ Devotional service must be executed only in a favorable state of mind. การอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยควรที่จะเป็นไปในรูปแบบของการที่แบบว่าเป็นแง่บวกสำหรับจิตใจเป็นเชิงบวก So although Kamsa and Sishupal, they're always thinking of Krishna, but they're not thinking of Krishna in a nice way, not in a loving way. So their attraction to Krishna, although they're attracted to Krishna, they're attracted in a bad way. So it's not devotional service. ถึงแม้เขาเนี่ยรักคริชนาแต่ว่าเขาคิดถึงคริชนาก็จริงแต่ว่าคิดถึงคริชนาไปในทางที่แย่ไม่ได้ทางที่ดี And then when we talk about the Yadus, so the Yadus, remember, they thought as Krishna as being in their family. แล้วก็พวกยาดูเนี่ยก็คือรักคริชนาเหมือนกับเป็นบุคคลในสมาชิกครอบครัวของเขา So if the Yadus think of Krishna as their friendship, they have like a friendship relationship with Krishna, then that is good. That is spontaneous love. แล้วก็ถ้าเกิดว่าพวกยาดูเนี่ยคิดถึงคริชนาแบบเป็นเชิงบวกเนี่ยอันนั้นเนี่ยเป็นความรักที่เป็นแบบตลอดกาลแบบถาวร But if the Yadus are thinking of Krishna only guided by they're just following regulative principles, then that is not spontaneous devotion. แต่ถ้าเกิดว่าพวกราชวงศ์ยาดูเนี่ยรักคริชนาไปในระดับแบบว่าเพื่อนสหายหรือว่าเป็นไปตามกฎระเบียบเนี่ยอันนั้นเนี่ยไม่ถือว่าเป็นการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์ And so Prabhupada says it's only when our affection, when we come to the platform of spontaneous love, then it is that is pure devotional service. So pure devotional service means you have to have this spontaneous love for Krishna. อาจจะเป็นการยากลำบากที่จะเข้าใจได้ว่าถึงการอุทิศเสียสละรับใช้แบบ So then Prabhupada said maybe it may be difficult for us to understand how both the gopis and Kamsa achieve the same goal. ใช่เพราะว่าอาจจะบอกว่าอาจจะเป็นการยากสำหรับเราที่จะเข้าใจว่าพวกโกปีและก็คำสาเนี่ยบรรลุถึงเป้าหมายที่เหมือนกันเป้าหมายเหมือนกันได้อย่างไร So we have to understand clearly because the attitude of Kamsa
and Sishupal is very different from the attitude of the gopis. เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าพฤติกรรมของคำสะแล้วก็พฤติกรรมของพวกโกปีเนี่ยมีความแตกต่างกัน So although their focus is on both the Kamsa and Sishupal's focus is on Krishna, and all of the devotees are elevated to the spiritual world, but there's still a difference between the different classes of devotees. ถึงแม้ว่าในกรณีนี้เนี่ยทั้งหมดนี้มีเป้าหมายอยู่ที่กฤษณะเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าสาวกทั้งหมดเนี่ยจะพัฒนาไปยังโลกทิพย์ตรงนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันตามประเภทของดวงเนี่ย So Prabhupada quotes from the Srimad Bhagavatam first canto, where it says the absolute truth is one, but the absolute truth is understood in different ways. It can be understood as the Brahman, the impersonal Brahman, or it may be understood as the Paramatma, the super soul, or it may be understood as Bhagavan, personality of Godhead. ตรงนี้เนี่ยในภาคหนึ่งของสิมาบอกว่าตามได้กล่าวไว้ว่าสัจธรรมที่สมบูรณ์เนี่ยทรงเป็นหนึ่งทรงปรากฏเป็นบรมานอันไร้รูปลักษณ์พารมัตมาและภกวา So there's a difference. นั่นคือความแตกต่าง You could say Brahman, Paramatma, and Bhagavan are all the same, but at the same time they're different. ครั้งเราจะบอกว่าบรมานปรมาตมาแล้วก็ภกวานเนี่ยเหมือนกันแต่ว่ามันก็ต่างกันด้วยความจริง Brahman, Paramatma, and Bhagavan are all different features of the absolute truth. ทั้งบรมานปรมาตมาและภกวานเนี่ยเป็นระดับที่แตกต่างกันในสัจธรรม So devotees like Kamsa and Sishupal, they may go to the Brahman, they go to the impersonal Brahman. เพราะฉะนั้นพวกคำสาแล้วก็ชิชุปาลเนี่ยเขาก็ไปในระดับบรมาน But they won't have the same realization, they won't understand also about Krishna as Paramatma and Bhagavan. แล้วเขาจะไม่ได้รับการรู้แจ้งกฤษณะทรงเป็นพระมาตมาแล้วเป็นภกวานด้วย So Prabhupada gives us an analogy to help us understand. เซมาบานเนี่ยทรงให้ตัวอย่างเพื่อให้เราสามารถเข้าใจได้ He talks about the sun globe and the sunshine. ทรงให้ทำเปรียบเปรยไว้เหมือนกับพระอาทิตย์และก็แสงของพระอาทิตย์ So someone may be in the sunshine, but it does not mean that he's gone to the sun planet. บางคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นแสงของอาทิตย์แต่ว่าไม่เคยไปที่โลกของดวงอาทิตย์ And then the temperature on the sun planet is different from the temperature in the sunshine. แล้วก็อุณหภูมิที่โลกของดวงอาทิตย์กับอุณหภูมิของแสงอาทิตย์เนี่ยมันก็มีความแตกต่างกัน So if somebody actually goes through the sunshine in a jet plane or in a spaceship, it does not mean that he's gone to the sun planet. ถ้าบุคคลเนี่ยกำลังจะเดินทางไปบุคคลเนี่ยได้ประสบการณ์ที่ได้เห็นแสงอาทิตย์เนี่ยแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาผู้นั้นจะกำลังเดินทางไปที่โลกของพระอาทิตย์ But you could say the sunshine and the sun planet are like one and the same thing, but still there's a difference between them. แล้วก็แต่ว่าเราก็สามารถเห็นเราสามารถดูได้บางทีบางครั้งเนี่ยมันจะอาจจะพูดว่าเหมือนกันเลยโลกอาทิตย์หรือว่าแสงอาทิตย์แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยมันต่างกัน The sunshine is the energy of the sun, and the sun planet is the source of the energy. พระอาทิตย์เนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดของพลังงานของพระอาทิตย์แต่ว่าแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นแค่พลังงานของพระอาทิตย์นั่นเอง So the absolute truth and the bodily effulgence are in the same way one and different. สัจธรรมที่สมบูรณ์เนี่ยและรัศมี
จากภาวรกายของพระองค์เนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันแต่ก็แตกต่างไปด้วย So Kamsa and Seshupal, they understood the absolute truth, but they were not able to go to Goloka Vrindavan. เพราะฉะนั้นคำสาแล้วก็ชิชุปาลเนี่ยเขาเข้าใจถึงสัจธรรมแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ไปในตำแหน่งโกโลกบรินดาบัน Impersonalists and the enemies of Krishna who are killed by Krishna, they go to the impersonal Brahman. เพราะฉะนั้นพวกที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์และศัตรูเนี่ยมีแรงจูงใจจึงได้รับอนุญาตให้เข้าไปในราชอาณาจักรของพระองค์ที่เรียกว่าบรหม Yeah, they enter into the spiritual sky, but they don't get to enter into the spiritual planets. เขาได้ไปในจักรวาลทิพย์แต่ว่าไม่ได้ไปในโลกทิพย์ They don't get to go to the Vaikuntha planets or to Goloka Vrindavan. เขาไม่ได้ไปที่ไวกุนทาหรือว่าโกโลกบรินดาบัน So to enter the kingdom and to enter the king's palace are different things. อย่างการเข้าไปในจักรวาลหรือการเข้าไปในราชวังของกษัตริย์นั้นไม่เหมือนกันเป็นสิ่งที่ต่าง So Kamsa and Seshupal, they don't get to enter the king's palace. คำสาราชิชุปาลจึงไม่ได้เข้าไปในราชอาณาจักร So Srila Rupa Goswami, he's telling us that about the different achievements which the impersonalists and the personalists get. How the devotees and the impersonalists, they get different goals. เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยท่านรูปโกสวามีก็ได้อธิบายถึงการบรรลุถึงสิ่งที่มีเชื่อในรูปลักษณ์แล้วก็ไม่เชื่อในรูปลักษณ์ว่าต่างกันอย่างไร Usually not all the time, but usually most times the impersonalists and the people who are the enemies of Krishna, they enter only into the impersonal Brahman. โดยทั่วไปเนี่ยพวกที่เป็นเหมือนกับเป็นคนทั่วไปหรือพวกที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์เนี่ยหรือพวกที่เป็นศัตรูกับองค์พระวานเนี่ยเขาจะไปเข้าไปในบรหมาน And in order to go there, they have to have some spiritual perfection. เพื่อที่จะไปที่นั่นเนี่ยคือเขาก็ต้องมีความสมบูรณ์ทางทิพย์ด้วยทางวิถีทิพย์ And impersonalist philosophers, people who speak the impersonal philosophy, they're also like enemies of Krishna. แล้วก็พวกที่พูดเกี่ยวกับปรัชญาที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์เนี่ยก็เหมือนเป็นศัตรูของพระเจ้า Just like the enemies of Krishna who try to fight with Krishna and who try to kill Krishna. So the same way the impersonalists, they're like these people. และเหมือนกันในสมัยกฤษณะเนี่ยก็จะมีพวกมารที่เขาพยายามจะสังหารกฤษณะหรือทำลายกฤษณะในสมัยปัจจุบันก็คือพวกที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์ของพระองค์นั่นเองที่เป็นเหมือนกับเป็นศัตรูของพระองค์ So both of these kind of people, they only get to enter into the impersonal effulgence, the Brahmajyoti. บุคคลประเภทนี้เนี่ยจึงเป็นบุคคลที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์แล้วก็จะกลืนเข้าไปในบรหมโชติ The impersonalists are like enemies of Krishna because they cannot tolerate to hear about Krishna. พวกเขาเนี่ยเหมือนศัตรูของกฤษณะเพราะพวกเขาจะทนไม่ไหวกับการที่มาฟังถึงความมั่งคั่งของพระองค์ They cannot tolerate to hear about all Krishna's opulences and his wonderful pastimes with his devotees. แล้วเขาจะไม่อยากฟังเกี่ยวกับความมั่งคั่งของพระองค์แล้วก็ไม่อยากจะฟังถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ And they try to put themselves on the same level with Krishna. แล้วก็พยายามเนี่ยตัวเองให้มาอยู่ในระดับเดียวกันกับพระเจ้า So this is their envious mood. That Mayavadis are envious of Krishna. So Lord Chaitanya taught us that these people are actually offenders to Krishna. ดังนั้นเนี่ยก็สืบเนื่องมาจากท่าทีที่มีความอิจฉาริษยา
นั่นเองเหมือนกับพระองค์ก็ทรงบอกไว้ว่าพวกนี้เนี่ยเป็นเนื่องจากมีความอิจฉาต่อพระองค์นั่นเอง But Krishna is very kind that even his enemies are allowed to enter into the spiritual world and to be in the impersonal Brahmajyoti. แต่กฤษณะเนี่ยทรงมีพระเมตตามากจึงอนุญาตให้แม้แต่พวกศัตรูของพระองค์เนี่ยก็สามารถเข้าถึงท้องฟ้าทิพย์ได้แต่ไปอยู่ในระดับของบรมโชตินั่นเอง And sometimes people, impersonalists, who get into the Brahmajyoti, they may be elevated, they may be able to elevate themselves to the position of being a devotee of Krishna. แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยก็ผู้ที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์เนี่ยก็อาจจะพัฒนาตนเองมาถึงแนวคิดที่มีรูปลักษณ์ได้ In the Bhagavad Gita, Krishna says, after many births and deaths, if a person is actually in knowledge, then he surrenders to Krishna. ในพระโพธิตาในกฤษณะทรงได้ตรัสไว้ว่าหลังจากหลายต่อหลายชาติเนี่ยผู้ที่มีความรู้อย่างแท้จริงเนี่ยสิโลลาภต่อค่ะ So by surrendering to Krishna, an impersonalist can go to the Vaikuntha. จากการสิโลลาภเช่นนี้เนี่ยพวกที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์เนี่ยก็สามารถไปยังไวกุนทาได้ Vaikuntha means the spiritual planet, where all the surrendered devotees are. ไวกุนทาเนี่ยเป็นโลกทิพย์เป็นในฐานะที่เป็นดวงวิญญาณที่สิโลลาภจะได้ไปที่นั่น And if he goes there, then he'll get a spiritual body, just like Krishna. และถ้าเกิดไปที่นั่นเนี่ยก็จะได้รับร่างทิพย์เหมือนกับพระผู้เป็นเจ้าที่นั่น Then Rupa Goswami quotes a Brahmanda Purana, where it says, if somebody has achieved liberation from material contamination, and those who are demons, who are killed by Krishna, they become absorbed in the same, they get the same position, they get to go to the Brahmajyoti, the impersonal Brahman. ในบรหมานดาปุรานะเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าพวกที่หลุดพ้นจากมลทินทางวัตถุและพวกที่เป็นมารที่ถูกองค์พระขวานเนี่ยสังหารมาซึมซาบในแนวคิดชีวิตแห่งบรหมานและพำนักอยู่ที่ท้องฟ้าแห่งบรหมโจติ So in the Bhagavad Gita, we're told that the spiritual sky is very far away from the material sky. It's far above the material sky. ในพระโพธิตาเนี่ยได้อธิบายไว้ว่าท้องฟ้าวัตถุเนี่ยแล้วท้องฟ้าทิพย์เนี่ยมีความห่างเหินเป็นอย่างมาก So beyond the material sky, there's the spiritual sky. อาจารย์สูงไปกว่าท้องฟ้าวัตถุเนี่ยมีท้องฟ้าทิพย์อยู่ And the enemies of Krishna and the impersonalists, they're allowed to enter into the Brahmajyoti. But the devotees of Krishna, they go all the way to the spiritual planets. แต่ว่าพวกที่ไม่เชื่อในพวกที่เป็นสาวกของพระองค์เนี่ยก็จะได้รับส่งให้ไปถึงโลกทิพย์เพราะว่าสาวกผู้บริสุทธิ์ของพระองค์เนี่ยได้พัฒนาความรักกับพระองค์แล้วแต่พวกที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์เนี่ยก็ไปถึงบรหมโจติได้ซึ่งเป็นท้องฟ้าทิพย์เหมือนกัน So pure devotees, they've got pure love, spontaneous love for Krishna. และสาวผู้บริสุทธิ์เนี่ยมีความรักที่บริสุทธิ์ต่อคริชนา So they're allowed to enter into the spiritual planets to enjoy the bliss of association with Krishna. เขาเนี่ยจึงได้รับการอนุญาตให้เข้าไปในท้องฟ้าทิพย์แล้วก็มีความรื่นเริงและปลื้มปิติสุขที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับคริชนา So in the 10th canto, 87th chapter, verse 23, Srimad Bhagavatam, then the Veda personified address Krishna. แล้วก็ในภาค10ของบทที่7สโลก23ของบากวาตัมเนี่ยได้พูดถึงบุคลิกภาพแห่งพระเวทที่ได้ตรัสไว้ So the Veda personified, they pray to Krishna that the yogis meditate upon your localized feature. And so they achieve
the spiritual perfection of being merged into the impersonal Brahma Jyoti. ตรงนี้ได้อธิบายว่าพวกโยคีที่ทำสมาธิอยู่ที่รูปลักษณ์ของพระองค์อยู่ภายในจึงบรรลุถึงความสมบูรณ์ทิพย์ที่ได้กลืนเข้าไปในบรมโจติอันไร้รูปลักษณ์ And people who treat you as an enemy, they get the same position without meditating. บุคคลที่ปฏิบัติต่อพระองค์ในฐานะศัตรูเนี่ยก็บรรลุถึงความสมบูรณ์เช่นเดียวกันโดยที่ไม่ต้องทำสมาธิ But the gopis, they get embraced by Krishna's hands and arms, and they have such lusty attitude. They achieve the same perfection. บอกว่าพวกโกปีที่ถูกพระองค์โอบกอดด้วยวงแขนที่คล้ายงูเนี่ยมีท่าทีแห่งราคะเช่นกันก็จะบรรลุถึงความสมบูรณ์ที่เหมือนกัน And the personified Vedas say, as far as we are concerned, being different demigods in charge of the different parts of Vedic knowledge, we are always following in the footsteps of the gopis. บอกว่าเนื่องจากพวกเราเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติตามพวกเราเนี่ยจึงเป็นผู้ที่เจริญรอยตามพวกโกปี So we hope to get the same perfection as the gopis. เพราะฉะนั้นแล้วเราจึงหวังที่จะบรรลุถึงความสมบูรณ์เหมือนกับพวกโกปี So then Prabhupada adds, he says to us, when it says the same perfection, we should remember the example of the sun and the sunshine. แล้วก็เมื่อศิลปบาลทรงอธิบายบอกว่าจากวลีที่บอกว่าความสมบูรณ์เหมือนกันเนี่ยเราเนี่ยควรที่จะระลึกถึงตัวอย่างของดวงอาทิตย์และแสงอาทิตย์ The impersonalists, they can merge into the sunlight, Brahma Jyoti. บอกว่าพวกที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์เนี่ยสามารถกลืนเข้าไปในแสงและรัศมีที่เรียกว่าบรมโจติ But the gopis who are in love with Krishna, they enter into the abode of the Lord. They go to Goloka Vrindavan. แต่ว่าพวกที่อยู่ในความรักกับองค์พระขวาเนี่ยอยู่ในความรักกับองค์กฤษณาเนี่ยจะเข้าไปในพระตำหนักสูงสุดของกฤษณาที่ชื่อว่าโกโลกวรินดาวัน So when we spoke about the lusty attitude of the gopis, it does not mean that the gopis are just addicted to some kind of illicit sex with Krishna. เมื่อเราพูดถึงความอารมณ์แห่งความรักในเชิงราคาที่พวกโกปีมีต่อ Rupa Goswami explains that มันไม่ได้หมายถึงความรักแบบสนองประสาท Rupa Goswami says that the lusty desires of the gopis means that the devotees' particular attitude of association with Krishna. ท่านรูปโกสวามีเนี่ยทรงได้อธิบายบอกว่าความปรารถนาราคะเนี่ยหมายถึงท่าทีโดยเฉพาะของสาวกที่อยู่ใกล้ชิดกับกฤษณา Every devotee has a particular stage of spontaneous attraction for Krishna. สาวกทุกรูปเนี่ยอยู่ในระดับความสมบูรณ์ของตนเองที่มีความชื่นชมต่อกฤษณาโดยธรรมชาติ And this attraction is sometimes called lusty desires of the devotee. แล้วความชื่นชอบแบบนี้เนี่ยบางครั้งเราเรียกว่าความปรารถนาราคะของสาวก So the lust is the devotee's very strong desire to serve Krishna in a particular position. ราคานี้เนี่ยคือความปรารถนาอย่างเปี่ยมล้นของสาวกที่รับใช้กฤษณาโดยที่แบบมีขีดเฉพาะ So that kind of desire, it may seem like a desire for enjoying Krishna, but actually it's the endeavor to serve Krishna. ความปรารถนาเช่นนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนกับว่าเป็นความปรารถนาที่จะรื่นเริง
กับพระองค์แต่อันที่จริงเนี่ยมันเป็นความปรารถนาที่อยากจะรับใช้พระองค์ Just like an example was given, just like a devotee may want to associate with Krishna, just like his cowherd friends. เหมือนกับสาวกเนี่ยที่มีความปรารถนาที่อยากจะอยากจะเล่นกับกฤษณะในฐานะเพื่อนเลี้ยงวัว So he must want to serve Krishna by assisting him in controlling the cows in the fields and in the forests. เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยอยากจะรับใช้พระองค์ด้วยความช่วยเหลือควบคุมวัวในทุ่งอะไรแบบนี้ So this may seem like a desire just to enjoy the company of Krishna, but actually it is spontaneous love, serving Krishna by assisting him in managing all the cows. เช่นนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนกับเป็นความปรารถนาที่รื่นเริงอยู่ความใกล้ชิดกับพระองค์ เพราะฉะนั้นแต่ความแท้ที่จริงแล้วเนี่ยคือเขาแค่คืออันที่จริงเนี่ยอยากจะมันเป็นในรูปแบบของความรักโดยธรรมชาติที่อยากจะรับใช้พระองค์ในการที่แบบได้อยู่ใกล้ชิดกับพระองค์ So now we're going to hear about serving Krishna in sensual attraction. ต่อไปเราก็จะฟังเกี่ยวกับความชื่นชอบทางประสาทสัมผัส So this desire to serve Krishna is a very extreme desire to serve Krishna. We find this desire in the land of Vrindavan, among the people of Vrindavan. ความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการรับใช้กฤษณะเช่นนี้เนี่ยจะปรากฏในแผ่นดินแห่งบรินดาวัน And it's especially seen among the gopis, because the gopis' love for Krishna is so strong. และมันก็จะปรากฏอย่างจะเห็นได้มากในกลุ่มของพวกโกปีเพราะว่าพวกโกปีเนี่ยจะรักกฤษณะอย่างเยอะมากเลยมีความรักเยอะมาก The gopis have such a deep love for Krishna that sometimes that we will describe it as being lusty desires, but actually it's nothing material. ความรักที่พวกโกปีเนี่ยมีให้กฤษณะเนี่ยมันเยอะมากจนบางครั้งเนี่ยเราจะอาจจะมองเห็นมันไปในรูปแบบของราคะ And the author of the Chaitanya Charitamrita, Krishna Das Kaviraj, he has said the distinction between lusty desire and the service attitude of the gopis. แล้วก็ผู้เขียนหนังสือใจตัญญาจาริตรามิตราเนี่ยท่านกวิราชกฤษณดัสนะท่านบอกไว้ว่าข้อแตกต่างระหว่างความปรารถนาราคะและก็ท่าทีของการรับใช้เนี่ยมันเป็นอย่างไร So lusty desire, that just simply means the desire for our own personal sense gratification. ความปรารถนาทางราคะเนี่ยหมายถึงความปรารถนาเพื่อที่จะสนองประสาทสัมผัสของตนเอง But the transcendental desire, that is the desire for serving the senses of Krishna. แต่ความปรารถนาทิพย์เนี่ยหมายความว่าปรารถนาจะได้รับการรับใช้ประสาทสัมผัสของกฤษณะ So in the material world, there's no real love, there's no pure love. ในโลกวัตถุนี้เนี่ยจึงไม่มีความรักที่บริสุทธิ์ You don't find things like the lover wanting to please the senses of his lover, beloved. But like the man wants to please his own senses. He doesn't just want to please the woman's senses. ความรักในโลกวัตถุเนี่ยคือเราจะเห็นได้ก็คือคู่รักเนี่ยมักจะยินดีอยากจะให้อีกคนหนึ่งเนี่ยสนองความสุขของตนเองเป็นหลัก So in the material world, everyone wants to gratify their own senses. ในโลกวัตถุเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผู้คนเนี่ยจะให้ความสนใจกับการสนองประสาทสัมผัสของตนเอง The man wants to satisfy his senses, the woman wants to satisfy her senses. ผู้ชายเนี่ยก็อยากจะสนองประสาทสัมผัสของตนเองผู้หญิงก็อยากจะสนองประสาทสัมผัสของตัวเอง But the love which the gopis have for Krishna is different. แต่ที่โกปีมีต่อกฤษณะเนี่ยมันต่างกันไป
The gopis, they didn't want anything for their own senses. They just want to please the senses of Krishna. โกปีเนี่ยก็พวกความรักที่พวกโกปีให้คือเขาไม่ได้อยากจะได้อะไรเพื่อสนองประสาทสัมผัสของตัวเองเลยคือเขาอยากจะทำทุกอย่างไปเพื่อให้กฤษณะทรงพึงพระทัยเท่านั้น So you don't get this mood in the material world. เพราะฉะนั้นอารมณ์นี้เนี่ยหาไม่ได้ในโลกวัตถุ So the gopis' love for Krishna is described by the different scholars as being like the lusty desires of the material world. But actually, it's not like that. เพราะฉะนั้นความรักของพวกโกปีเนี่ยจึงอธิบายไปในรูปแบบของราคะในโลกวัตถุแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยความหมายของมันเนี่ยมันแตกต่างออกไป The love of the gopis, when we describe it as being lusty desires, we just use that as a way to try to describe, to try to understand a position actually which is transcendental. ที่จริงเนี่ยคือพูดคำนี้ออกมาในรูปแบบของวัตถุเฉยๆแต่ความหมายของมันที่แท้จริงเนี่ยมันจะให้เข้าใจในเชิงของสถานภาพทิพย์ So there are great devotees of Krishna, some of the greatest devotees up to Uddhava, and they're very dear friends of Krishna, and they want to follow in the path, in the footsteps of the gopis. ก็มีสาวกผู้ยิ่งใหญ่อย่างเช่นอุตตวะเนี่ยซึ่งเขาเนี่ยเป็นทั้งเพื่อนแล้วก็สาวกที่รักของพระองค์ So the gopis' love for Krishna is not material. It's not like material world where there's lusty desires. It's pure, spiritual, transcendental. ดังนั้นความรักที่พวกโกปีมีให้กฤษณะเนี่ยมันไม่ได้เป็นวัตถุเลยมันเป็นทิพย์โดยสิ้นเชิง Because Uddhava is a great devotee. If Uddhava wants to follow in their footsteps, they must have had very, very special love for Krishna. แล้วก็ความรักที่พวกโกปีมีให้กฤษณะเนี่ยคือมันเป็นความประเภทพิเศษมาก And Uddhava had gone to Vrindavan and he'd seen the gopis and he saw how much love they had for Krishna. และอุดดาวะเนี่ยเคยไปวรินดาวันแล้วคือเขาก็ได้เห็นความรักแล้วว่าพวกโกปีเนี่ยมีความรักให้กฤษณะมากขนาดไหน And Uddhava prayed that he could follow their path and follow their example of having so much love for Krishna. อุดดาวะเห็นเช่นนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากจะปฏิบัติตามพวกเขา Archana, are you there, Archana? ยี่สิบก็พวกโกปีก็เห็นว่าอยากจะปฏิบัติเจริญรอยตามพวกอุดดาวะก็อยากจะเจริญรอยตามของพวกโกปี Another example is Lord Chaitanya, who also followed in the footsteps of the gopis. อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือตัวอย่างของพระองค์เจ้าใจตัญญาที่เจริญรอยตามอารมณ์ของพวกโกปีเช่น Now, Lord Chaitanya took sannyas when he was a young man, and he was very strict as a sannyasi. He would not associate with any woman. แล้วก็พระองค์เจ้าใจตัญญาเนี่ยเป็นสัญญาสีที่มีความเข้มงวดมากและจะไม่คบหาสมาคมกับพวกผู้หญิงโดยเด็ดขาด But still he taught that there is no better method of worshipping Krishna than that of the gopis. แต่พระองค์เนี่ยก็ยังพูดเลยว่ามันไม่มีวิธีบูชากฤษณะไหนที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าการบูชากฤษณะแบบอารมณ์ของพวกโกปี The gopis' method of worshipping Krishna was due to their deep love for Krishna. อารมณ์แห่งการรับใช้ของพวกโกปีที่มีให้กับกฤษณะเนี่ยมันเป็นอารมณ์ในเชิงความรักอย่างลึกซึ้งมาก And the gopis' love for Krishna was praised by Lord Chaitanya Mahaprabhu. แล้วก็ความรักเหล่านี้เนี่ยได้บอกโดยพระใจตัญญมหาพระองค์ So this means that the attraction of the gopis for Krishna appears to be lusty, but it is not
material. แล้วก็เอิ่มความรักที่พวกโกปิมีให้กฤษณะเนี่ยมันอาจจะดูเป็นแบบในเชิงตัณหาแต่ว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นวัตถุเลย So unless one is in the transcendental position, the relationship of the gopis with Krishna is very difficult to understand. ความรักที่พวกโกปีมีให้กฤษณะเนี่ยมันเป็นความรักที่เข้าใจได้ยากมาก But it appears to us, it appears like it's just like ordinary dealings between the young boy and the young girl. แต่ว่าเวลาเราเห็นเนี่ยเราอาจจะเห็นในภาพของหญิงสาวกับชายหนุ่มในเชิงนั้น And sometimes we think of it to be like the ordinary sex of the material world. แล้วก็บางครั้งเวลาเราเห็นแบบนั้นเนี่ยเราก็อาจจะคิดในเชิงของหญิงสาวความรักของหญิงสาวกับชายหนุ่มแบบเพศสัมพันธ์ So it's unfortunate that people cannot understand the real nature of the loving affairs of the gopis with Krishna. เพราะฉะนั้นตามธรรมชาติแล้วเนี่ยที่จะเข้าใจความรักความสัมพันธ์ของโกปีกับกฤษณะเนี่ยต้องมันไม่มีอะไรที่เป็นวัตถุมันอยู่เหนือวัตถุ What is actually the highest loving affairs, they think of it to be the ordinary mundane love. เพราะฉะนั้นความรักแบบนี้เนี่ยสำหรับชาววัตถุเนี่ยเขาก็คิดไปในลักษณะของความเป็นวัตถุไป And they think Krishna's love with the gopis is just a mundane, just like our material world. แล้วก็ความรู้สึกตรงนี้เนี่ยเขาก็นักวัตถุนิยมก็ไปคิดแบบวัตถุ And sometimes people are so fallen that they will draw pictures of these things. They'll draw pictures showing lusty women with a lusty man, and they're having some kind of sexual relationship with each other. แล้วก็บางครั้งเนี่ยพวกเขาไปทำให้มันผิดไปมากจนบางครั้งจะมีการวาดรูปแบบผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงแล้วก็ทำกิจกรรมแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์อยู่แบบนี้อันนี้พวกคนโง่เขลา Now, on the other hand, you have the deal. We've been speaking about the gopis who love Krishna. They had pure love for Krishna. But there was another lady called Kubja, and she was also very attracted to Krishna. แล้วก็มีอีกผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่ากุบจาเนี่ยเขาก็มีความรักต่อกฤษณะเป็นอย่างมาก But there's a big difference between the love of Kubja and the love of the gopis. แต่มีความเขาเรียกว่ามีความแตกต่างกันระหว่างความรักของกุบจากับความรักของพวกกูปี Kubja was the lady who was grinding the sandalwood for King Kamsa, and she met Krishna and Balaram. And when she met Krishna and Balaram, then she offered all the sandalwood to Krishna and Balaram. กุบจาเนี่ยเป็นหญิงสาวหลังค่อมที่ทำการรับใช้คำสาปโดยการเตรียมกระแจจันทร์ให้กับกฤษณะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแต่ว่าพอเขาเห็นกฤษณะเนี่ยเขาก็ถวายสิ่งนั้นเนี่ยให้กับกฤษณะหมดเลย So this Kubja woman, actually she was a young woman, but she had a hunchback. And Lord Krishna, he stood on her toes and then he pulled her and made her straight. And he made her look like a beautiful young woman. ตอนแรกเนี่ยนางกุบจาเนี่ยเป็นผู้หญิงหลังค่อมแต่ว่าพอเขาได้มาพบกับกฤษณะแล้วกฤษณะก็ปรับให้เขากลายเป็นผู้หญิงหลังตรงแล้วก็สวยมาก And so then Kubja, she asked Lord Krishna to come to her home and to satisfy her lusty desires. แล้วกุบจาเนี่ยก็เลยบอกเขาให้มาที่บ้านแล้วก็เพื่อที่จะสนองตอบความราคะของเขา So because she wanted Krishna, she had love for Krishna, but her desire was almost mundane. So her love is not like the love of the gopis.
เพราะฉะนั้นความรักของนางเนี่ยเปรียบเทียบไม่ได้กับความรักของพวกโกปีเพราะความสัมพันธ์ของนางที่รักคริสต์เนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับเป็นทางวัตถุมามันไม่เหมือนกับความรักของพวกโกปี Kubja's love for Krishna is called Kama Praya, or almost like the gopis' love for Krishna. หรือความสัมพันธ์ที่เขามีให้กับคริชนาเนี่ยเรียกว่าคามาพายะหรือว่าเกือบเหมือนความรักที่พวกโกปีมีต่อคริชนา So Kubja's love, we cannot compare her love to the love of the gopis. เราจึงไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบความรักของเขากับความรักของพวกโกปีได้ All right, so now we're going to go, we just have a little time left. We'll just go on for 5 more minutes to read chapter 16, Spontaneous Devotion, further described. บทที่16นะคะอธิบายการอุทิศตนเสียสละรับใช้โดยธรรมชาติเพิ่มเติม So relationship, in the attitude of the denizens of Vrindavan, such as Nanda Maharaj and Mother Yashoda, we find the ideal transcendental concept of being the father and mother of Krishna. ท่าทีของชาววรินดาวันเช่นนันดมาราชและคุณแม่ยโชดาเนี่ยจะพบในแนวคิดที่อันยอดเยี่ยมที่เป็นบิดาและมารดาของคริชนา Actually, no one can become the father or mother of Krishna, but some devotees have that feeling and that kind of love for Krishna, like they're Krishna's father or mother. อันที่จริงเนี่ยไม่มีใครที่มีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้ปกครองของคริชนาได้แต่ว่ามีสาวกบางคนเนี่ยที่มีอารมณ์ที่อยากจะเป็นผู้ปกครองของคริชนา And we see that same mood also among Krishna's relatives at Dwarka. They're called the Vrishnis, and they also felt like they're Krishna's parents. แล้วก็มีสังฆญาติของคริชนาที่ดวารกาเนี่ยพวกเขาเนี่ยเรียกว่า Vrishni พวกเขาก็มีอารมณ์แบบนี้เช่นกัน So it's not that Krishna just has mother and father in Vrindavan, but he also has them in Dwarka also. คริชนาเนี่ยไม่ได้มีแค่คุณพ่อคุณแม่ที่วรินดาวันอย่างเดียวแต่คริชนาเนี่ยก็มีอย่างอื่นอีกด้วย So spontaneous love of Krishna is seen by the Vrishnis and by the people in Vrindavan, and it's eternally existing in them. แล้วก็ความรักของคริชนาเนี่ยก็ไม่ได้มีที่วรินดาวันอย่างเดียวมีความรักแบบชาววิชนีด้วย So in the stage of devotional service, where regulative principles are followed, there's no necessity of discussing this love. แต่ว่าที่ในระดับแห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยที่ปฏิบัติตามหลักธรรมเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่ต้องพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความรักเช่นนี้ It must develop it on its own at a more advanced stage. เพราะมันจะค่อยๆพัฒนามาในตัวเองเมื่อถึงระดับที่เจริญก้าวหน้ามากขึ้น So this is true for us, you see. We are following the regulative principles. We are following the regulative principle. So we don't need to discuss about this kind of loving exchange between Krishna and his devotees. We will develop it naturally in course of time. เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วเนี่ยจึงไม่มีความจำเป็นที่ต้องมาคิดอะไรเกี่ยวกับตรงนี้เพราะว่ามันจะพัฒนาขึ้นเองตามระยะเวลา Okay, now eligibility for spontaneous devotional service. ต่อไปสิทธิของการอุทิศตนเสียสละรับใช้โดยธรรมชาติ So persons who want to follow in the footsteps of the eternal devotees of the Lord, like the Vrishnis and the people of Vrindavan, are called Raganuga devotees. This is Raganuga. They want to follow
They follow the Ragatmika, the people who live in Vrindavan, and the eternal devotees of Krishna in Vrindavan, and also the Lord's relatives who are the Vrishnis. They're the Ragatmika, and the devotees who want to cultivate that, they're Raganuga devotees. แล้วก็ตรงนี้บอกว่าบุคคลผู้ที่ปรารถนาที่จะเจริญรอยตามสาวกนิรันดรของพระองค์เช่นชาววิชนีหรือชาววรินดาวันเนี่ยเรียกว่ารากานุกะซึ่งอันนี้มีความแตกต่างกันคนที่พยายามจะปฏิบัติตามเนี่ยเราจะเรียกว่ารากานุกะแต่ว่าคนที่เป็นสาวกที่รักพระองค์อยู่แล้วโดยธรรมชาติเนี่ยนั่นก็คือรากามิกะ So the Raganuga devotees, they don't follow the regulative principles of devotional service very strictly. นั้นสาวกที่อยู่ในเป็นรากานุกะเนี่ยเขาจะไม่ได้ปฏิบัติตามหลักธรรมข้อระเบียบกฎระเบียบต่างๆอย่างจริงจัง But their nature is that they're very attracted to some of the eternal devotees, just like Nanda Maharaj or Mother Yashoda, and they will try to follow in their footsteps. แต่ว่าเขาเนี่ยจะโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยจะมีความชื่นชอบสาวกนิรันดรอย่างเช่นอาจจะชอบนันดามาราชหรือคุณแม่ยโชดาแล้วก็จะพยายามเจริญรอยตามพระบาทของพวกท่าน So when you develop the desire to, you have an ambition to be like a particular devotee who's in Krishna's pastimes, and you try to cultivate that mood like that devotee, then that is called Raganuga. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีความพยายามใฝ่ฝันที่จะเป็นเหมือนกับสาวกบางรูปแล้วก็กิจกรรมเช่นนั้นเนี่ยแล้วก็ทำกิจกรรมเช่นนั้นไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้เราก็จะถูกเรียกว่าเป็นรากานุกะ So we'll stop here today. Okay. All right, and we'll go on. We only have a little bit more, a couple of chapters left, right? Yes, Maharaj. We have until 18 chapter, Maharaj. Right. 19, Maharaj. 19, yeah, 19, right, 19. Okay, so we're going on. Okay, so we're finishing soon. All right, so we will stop here today and we'll ask if there's any questions. Yes, Maharaj. I can see 2 questions here. Hey, no, maybe. Oh, this is translation. Okay. Yuvati Sati. Hare Yes. Krishna. Yes. Hare Krishna, Guru Maharaj and devotees. Please accept my humble obeisances, all Guru Srila Prabhupada. Guru Maharaj, do I understand correctly that the spontaneous love means that devotees don't need any circumstances or any situations to develop their relationship with Krishna? Is it correctly? They don't need what? They don't need any circumstances or any situation to develop their relationship with Krishna. What do you mean they don't need any relationship? They don't need any what? They don't need any circumstances or any situation to develop their relationship with Krishna. Well, how are you going to develop your relationship with Krishna? How are you going to develop your relationship with Krishna? They develop their relationship with Krishna without any circumstances and any other situations. Well, there must be some kind of situation to develop their relationship with Krishna. They have to hear about Krishna. They have to be attracted to Krishna,
how will you be attracted to Krishna unless you have some kind of something happens? You have to be hearing about Krishna. Maybe you're worshipping Krishna. You're reading the books about Krishna. There has to be something for you to develop your relationship with Krishna. You cannot just think it just happens naturally, automatically. No. You have to do something to develop your relationship with Krishna. You have to be going to see the deity, you have to be reading the books, you have to be chanting the name, doing a lot of kirtan, and developing a feeling for Krishna. It has to be something which you're doing, which is helping you to develop a relationship with Krishna. Huh? Yes, Gurudev, yes, it's clear now. Okay. Thank you so much. Hare Krishna. Hare Krishna. Question from Vaishnavi Mandi. Hare Krishna. Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. So my understanding is all these four categories, Kamsa, Shishupal, Gopis, and the Yadu dynasty, all of them have spontaneous attraction for Krishna. But Kamsa and Shishupal, they are not Raganuga. Right, Guru Maharaj? They are, because their attitude is envious of the Krishna and they attain the impersonal Brahma Jyoti. Yeah. They are not Raganuga or... Oh, definitely not Raganuga. Okay. Raganugas are the pure devotees. Pure devotees, yeah, okay. Yes, Guru Maharaj. But Kamsa and Shishupal also entered, they are doorkeepers, right, Guru Maharaj? Some way they are... they entered where? They are doorkeepers of Vaikuntha. They are actually, because of a curse, they fall down. They have to take 3 demon birth. Well, no, not Shishupal, not Kamsa. Yeah. Yes, Guru Maharaj. Shishupal was but that's only one time that happened like that there was a curse. That they would. But first, you see, he went back to the Brahma Jyoti, and then he went back to his position as a doorkeeper. Yeah. Okay. Yes, Guru Maharaj. So one time the doorkeepers became demons. Not every time, but every there's always these demons like Kamsa and Shishupal. But it's only happened one time that the 4 Kumaras cursed the gatekeepers to fall down. So it's a little different. Yeah, the Kamsa and Shishupala, they're not favorable. They remember Krishna, but they're thinking in an unfavorable way. They want to kill Krishna, or they're envious of Krishna. So they're not, although they're always thinking of Krishna, it's not in a favorable way. So they're not pure devotees. Yeah. Yes, Guru Maharaj. Yes, Guru Maharaj. Now I understand now. People in the material world and people who attain impersonal Brahma Jyoti, both of them are envious of Krishna. Yes. But people in the Brahma Jyoti, they don't have the tendency to enjoy the material world. They don't want to enjoy. They don't have the tendency to enjoy the material world. So they attain liberation. Means they given up sense gratification. Well, people of course, the enemies of Krishna, they were just somehow they had that attraction to Krishna, that they were attracted to fight with Krishna or to kill Krishna, and that's why they got there. Oh,
Okay, they have to be related to Krishna somewhere even to attain Brahma Jyoti. Well, for the demons, yeah, for the enemies of Krishna. Okay. But for the yogis and the impersonalists, they have given up the material enjoyment. They don't have any real attraction to Krishna, but they have given up desire to enjoy the material world. Yeah, yes, Guru Maharaj, I understand. Yeah. Some demons like Putana, they didn't go to impersonal Brahma Jyoti. She was given a nurse. She was given as the post of nurse in the spiritual world, right, Guru Maharaj? Yes. Oh, right. Okay. Some demons get special mercy. They get Putana. special mercy. Pundraka also got to go to Vaikuntha, and also Putana, and then also the Aga and Baka, yeah, Baka. because they were, you know, they tried to swallow Krishna, and Krishna entered in like that. So they got special mercy from Krishna, but not very common. Yeah. Okay. Most of the demons, they don't. They go to the Brahma Jyoti. Yeah. Yes, Guru Maharaj. Yeah. Yes, Guru Maharaj. So in the second chapter, they are saying it's really very advanced stage. Actually, we don't really need to know about this, or why they are telling all this to us, Guru Maharaj? Well, we should know that there is such a thing, and that one day you'll want to take it more seriously. That in the beginning, while we're neophyte, we understand that that's there, and we don't take a lot of interest in it. But gradually, as you become more mature in Krishna consciousness, then you'll want to take up that process. You see? So that's why they're telling it. They're telling it because although the neophyte, the new devotees, they won't want to take it too seriously, but the senior devotees, they will be very eager for that. To develop a spontaneous attraction for Krishna, for that. Yes. Okay. They'll want to cultivate that Yeah. a spontaneous attraction for Krishna. Yes, Guru Maharaj. Yeah. Some people are that's how they they're so drawn to that. They just want that mood of Vrindavan. They want to be in the mood of like the gopis, and they just want to be fully absorbed there. They're always following in that path, the example of the gopis. So we need to know about it, and we have, and you know, although neophyte new devotees don't need to know about it, it's there in the books, because not everybody who reads the books are new devotees. There are many senior devotees who also read the books. And it is part of devotional service. It's, you know, he's only touching on it very briefly. He's only just mentioning that there is something higher. And it's not mentioned in a great detail in this first part of the Nectar of Devotion. It's not described very much detail, but if you go on to and the other parts of the Nectar of Devotion, then you can read more about it. Yes, Guru Maharaj. I understand. So everyone at least should read the first section, the first 19 chapters of the Nectar of Devotion. That's what's required for the Bhakti Shastri. Bhakti Shastri, we study the first
19 chapters. But after that, then it goes on to describe much more about different exchanges and feelings of love for Krishna. So for people who want to study it more deeply, they can go on and read more. Okay? Yes, Guru Maharaj, I understand. Thank you, Guru Maharaj. Okay. Okay. Archana, any Yes, other? Yogita Mataji, one more question. Hare Krishna Gurudev, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada, Gurudeva, and your lotus feet. Gurudev, the Lord very mercifully fulfilled Putana's desire, although she was a demon, that she could become his nurse, because that is the act she was doing. Can we look at it this way also? Because Pondarik, although he was so negative, but it seems, could we say that he admired the look of Lord Vishnu in Chaturbhuja form? So the Lord mercifully allowed him to take that form. Can we look at it this way, Gurudev? Or is it mentioned somewhere? I mean, I haven't found or read anything as yet, so I thought, okay, can we say that? Who are you talking about? Who was the Pondraka? Yeah. Was he, can we say in any sense, because he was so attracted to the Lord's Chaturbhuja form, 400 form, so could that be the reason that the Lord mercifully allowed him to enter Vaikuntha so that he would be in that form? Could that be a reason for it? Well, it wasn't that he was attracted. He thought he was Chaturbhuj. He himself, he had two arms stuck on his body, and he made himself look like Chaturbhuj. He added a couple of extra arms on, just to look like just to give himself a four-handed form. And when Krishna saw him, Krishna laughed. He thought it was so funny. So he actually thought he was telling Krishna that I'm Vasudev, and that Sudarshan chakra is mine. You should give it to me. So Krishna killed him and sent him back to God. And Krishna thought, since he's so attached to this four-arm form, let him have a four-arm form. My God, so much mercy, Gurudev. Wow. All right, Gurudev. Thank you so much. Very clear, Gurudev. Thank you. Okay. Thank you. Any other question, Archana? No more, Guru Maharaj. That's all. Okay, so thank you very much, Archana, for translation, and thank all the devotees for participation. And have a good weekend. Hope to see you all next week. Srila Prabhupada ki jai. Guru Maharaj ki jai. Lord Bhakti Vrinda ki jai.